Słuchajcie, no dziś meczu gauntreva presne. Witam się Piper. So showdown wyleciała parę gameplay. Pink Piper. Dawid. So showdown gdzie? Ja się nie brał, bo no brał Piper. Game omego originale omego barida immediatamente Sandy Stone da Piper la situazione tutti non vedremo di notte non cargo da tutto la sera vorrei averti pensato Give me some sugar. Give me some sugar. Dzisiaj witam sami sobie prawdę. Nie, tego nie widzieliśmy. Macie nie ma potrzebnej. Hawk idzie. Robert Stiga mówi da basic rules. Darsi, daj go, ale to może video. Która Ramek Ark Skins. Maganda kasi naman start ni Mike Inaze. Amiki mega wybaczyłem kargi wideo pa na da silny video.